Hi friends, ang norokni friends RE Debbarma phai tongkha hwnkha hinkhe ani kwtal channel o subscribe khai kwlangnani ta pokdi. Video no hamjakha hwnkhe kaisa like riwi thangdi tei thangte thangte norokni friends songno share khainani ta pokdi. Aswk ang nono poito khlaiwi manjumani nwng bai halok aswk laitite sakai nwng tini sawi rikha. Nwng bai ang tinini simi siniya halok wngkha hwnwi. Sanani swkang nini khuk kisa phano koroliya da? Sawi manya nwng ang bai puila halok nwng buphuru bwswk degwi halogo bo khwna. Tini aswk laitite khe sawi rikha nwng ang bai siniya halok wngkha hwnwi. Nwng puila ani life o phaiphuru nwng ano kwbangma poito riwi, kwbangma hamjakma riwi, kwbangma imangno mukthang swlamnani hinwi kok riwi, aswk kok riwi nwng ano tini halok siniya, tinini simi hwnwi bukhuk bai sakhana nwng ano. Nini kok khanai ani sakao holong beratwi wngkha. Aswk nono poito riwi hamjakma swrapjani bisingo kwmanai hwnwi uansukmaya. Nini o tongmung swngcharni borokno poito khlainani tinini simi kebono tei poito khaina jora riliya nwng ano. Tangwi hinkhe nini kubuino nugwi ani bwkha swngcharni borokno poito khainani kirikha. Akon salangdi majra tamo tong ani.